Itamongan po. Banal ang Maria, sopon mo kami karingkekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan abalayanin Diyos. Manano na sanang mi payabot ngan kaya kami, ing alananga mong sao. Ginu, binyemi i Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumab kaya kami, keng balang penandit. Ibigay mo kaya kami, ing grasyang maksakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad na po. Kilagaling pa po ng anak, ang po ng banal na Espiritu. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala naman po ding makatuking intentions. Kapasalamatan na po di Sister Gloria Torres, Sister Nida Manalad, Sister Rene Lorenzo, Sister Regina Castro, Brother Romeo Maniago, Brother Alberto and Sister Catherine Soliman, Sister Milagros David, Brother Marvin and Sister Lalaine Santos, Brother Odi and Sister Loli Sun, Brother Ronnie and Sister Raquel Manalili, Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Glenda Manalang, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan ding magmasusi king Aldo ng Kebaitan, Myla Manalili at Baby Faye Canlas. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal, di Mr. June and Mrs. Lorna Lagman, Mr. Romel and Mrs. Nelia Samson, Mr. Abel and Mrs. Lydia Canlas. Special intention, Ditz and Lita David and family, Merly Bautista, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya,
Norma Pajardo. Panaking malanagwang kapaldanan dari Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Remichi Mateo, Angelina Lising, Gabi Concepcion, Maria Teresa Sampang, Bianca Santiago, Dominga Gutierrez. Panaking alananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Jr., Joshua, Orlando, Rosie, Offering, Andres, Ezekiel, Jefferson, Jason, Milagros, Joseph, Librado, Federico, Mirna, Estelita, Pope Benedict XVI, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Kinagiling ipaham po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang Ginoo manatili kaya kayo. At kaya kami pinuri, Mahipayabak kaya kaingan po. mayapayabak po ang mo. Anting mikakapatad, bang tamong abiyabe matampang ganap kaniting banal na mapagmasusyan, amin ang talapa at pagsisyan, ding kasalanan tamo. Kanyara ning lunos at kapatawaran ng hapong din. Ginoo iking ari ning katuliran at kapayapan. Ginoo pakalulo. Ginoo kapalulo, Ginoo padi ka kapilanman king pangapari ng Melkisedek. Kristo pakalulo. Kristo kapalulo, Ginoo iking makalukluk danyan ng wanan ning ipa. Ginoo pakalulo. Ginoo kapalulo, Ing Diyos sa may paintutu pakadunwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alangang Amen. manalangin tamo. Oy paning sablang mayap, papanatilian mo kaya sanang tapat, king pamanyuyo kaya ka, ulingin pamanyuyo kaya ka, alang kupas ming tula. Itingnadan mi, king kapamilatan ng ginuming Yeso Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Pamamasang iba, king sulat ka rin Hebreo. Iting Melkisedek, yo ing ari ning Salem, at metong yang saserdote, ning kapatas-katasan a Diyos. Kanitang i Abraham, payuli yang ibat king labanan, anong nula apate ding ari. Sa lubungan ng Melkisedek, at sa kanya binindesyonan, binyenang Abraham kayo, ing kapulong take, ning sablang ikwana, king labanan. Ing mumuna ng kabaldugan, ning lagyong Melkisedek, yo ing ari ning katuliran. Metong pa, uling yo ing ari ning Salem. Iti mga baldugan mo namang ari ning kapayapan,
Alang mi kabalu, nung nino itatana o imana, o nung nino ring pipumpuna ng Melkisedek. Alang piyakitan tungkol king kayang aldo kebaitan, o king aldo ning kamatayan. Kalupa na ning anak na ning Diyos, manatili ang saserdote kapilanman. Iti lalong meging malino, inyang din toyo ing aliwang saserdote akalupa ng Melkisedek. Meging saserdote yo, king kapamilatanin kayang lahi, antimo ing iyutos ning batas, nunening kapamilatan ning upaya, ning biye alang kapupusan. Uling ing kasulatan sa sabyana tungkol kayo, saserdote ka kapilanman, agpangking pangasaserdote ng Melkisedek. Amano ning Ginoo, Salamat din Diyos. pari ka kapilanman, agpangking pangapari ng Melkisedek. Sinabi ning Ginoo king ari, akakong Ginoo, duklo ka king banda kong wanan, ang gaking agawa ko lang dalpakan, ding bitis mong kaya kang kasalang. Manibat king Sean, ing Ginoo kayang palawakan, ing gabon akya kang sasakupan, kasalang king kaya kang kayupayan, kaya kalam ipailalam. Kingaldo arapan mula, kaya kang kasalang, ding memalen magpusalang, ika ing karelang saupan, iba't king sagradong bundok, kaya nakandatan lang anting ambon ning abak, ban kaya ka makiyagom. Ing Ginoo kaya ka atinyang pangako, at iti nabaywan, nga na, pari ka kapilanman, king pangapari ng Melkisedek, karin ka kabilang. Tanggapan niya iting mensahe, anting amano ning tao, nune anting amano ning Diyos. Ang Ginoo manatili kay kayo, At kaya kami mo rin. pamamasa king may pabalita pangkang San Marcos. Ligaya kaya o Ginoo. Pasibayang lino bi Jesus king sinagoga, karin ating metong nga lalaking panat, metong nga gamat. Pegmasandering mapilan karing tao nga tsuk karin ni Jesus, barangakit, numong ulwaning lalaking itaking aldoning sabat. Ba natin lang nga bintang laban kaya? Inaos ng Jesus, yung lalaking panat, metong nga gamat, nga na, munta ka kayo ni king harap. Kay ba't nano ring tao? Isano yung makayagpang king batas? Ing gawa kang mayap? O ing gawa kang marawak king aldoning sabat? Ing sagip biye? O ing makamate? Dapat may kibat. Miyayo mua at lungkot, ing mimatsyag king lupa ng Jesus, kabang magdalaweya ka rin taong makapadurot kaya. Ulining kesyasan dalog. Inarapan ng lalaking panat, metong agamat at nga na, iatsyat ming kaya kang gamat. Inatsyat na neman ng lalaki ang kayang gamat,
at iti kinayapya. May kola rin pariseo at may kikitla karing tawa ng Herodes. Pisa bisabira kanita mo rin nung makananureng apapate i Jesus. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kay Kao, Kristo. Parang narinig ko po sa balita na ibabalik yung economic holiday ni GMA. Tatandaan niyo po nung panahon ni Gloria Macapagal, pag yung isang holiday ay tumama ng weekend, yung nearest weekday ay magiging walang pasok. No? Kaya pag ang holiday ay Saturday, halimbawa araw ng mga bayani, it fell on a Saturday, or it falls on a Saturday, yung Friday noon ay magiging holiday para mas mahaba yung bakasyon ng mga manggagawa at they have more time with their families. At the same time, economic kasi pupunta sila sa mga lugar na pang-turista. Pag linggo naman yung tumama yung holiday ng Sunday, yung Monday noon ay magiging holiday, walang pasok. Ano pong palagay niyo doon? Okay ba sa inyo? No. Kasi sa marami, siyempre, lalo yung mga may business sa mga tourist spots, ayan pagkakakitaan yan. Sa mga pamilya, okay, it's time para lumayo-layo man ng konti, mag-Baguio, mag-Tagaytay, mag-Boracay, ayan, pasyalan yan. Pero yung isang in-interview na isang manggagawa, sabi niya, kawawa naman kami kasi ano lang kami, yung arawan ng sahod. Paano naman kami? Ganun. Yun namang mga employers, hindi ko alam sa mga yung mga opisina, iba rin yung pananaw nila. Pero anyway, siyempre po, tayong lahat, kung tutuusin gustong-gusto nating nakabakasyon. Kahit kami mga pare, kung pwede wala mo ng trabaho, wala mo ng gawain. Masarap kasi parang hindi ka muna loaded ng mga gawain. Sa mga Hudyo, yung pong araw na wala silang gawain, ito yung Sabbath day. Yung Sabbath day, walang gawain. At masarap naman yun. Ibig sabihin, lahat ng mga Hudyo, pinapayuhan na wag muna magtrabaho sa araw na yon. Na maganda naman. No? Para makapagpahinga sila. No? At the same time, yung kanilang, halimbawa, yung lupa, kung hindi mo na magtatrabaho yung magsasaka sa araw ng Sabat, magpapahinga din yung lupa. No? Maganda yung ugaling Hudyo. No? Sabi nga, kuha ito sa creation story na sa loob ng 6 na araw ay ginawa ng Diyos, nilikha ng Diyos ang lahat-lahat, pero on the 7th day, He rested. No? Kaya sa ating mga tao, mahalaga din na meron tayo araw ng kapahinga. Hindi tayo pwedeng bara-bara. At 7 days a week trabaho ng trabaho. Sabi nga ni Cardinal Tagle, pag ganun baka magmumukha tayong pera. Wala na tayong inatupag kundi kung paano kumita ng pera. Magmumukha tayong peso o kaya dollar. Kailangan hindi. May time tayo para mamahinga. Kaya lang sa atin po, nafo-focus na lang yung ganong mga araw ng pahinga or holidays sa bakasyon. No. Nakakalimutan yung Sabbath day dito. Kaya medyo mainit yung ulo ng mga Pariseo at Escribas sa Panginoon. Kasi
yun ay hindi lang araw ng pamamahinga para sa kanila. It is a holy day. Isang banal na araw. So anything that is secular, anything na parang hindi ayon sa pagbibigay pugay sa Diyos, para sa kanila dapat huwag mong gawin. No? At kabilang dito, yung pagpapagamot. So wala namang masama sa kanila. Kung ito'y hindi ayon sa something religious, something spiritual, yun na naman ang kanila. Pero siyempre, hindi gets nitong mga Pariseo at Eskriba na ang pagpapagamot hindi kinamumuhian ng Diyos. Ang pagpapagaling sa anumang may sakit at paggawa ng kabutihan sa araw ng Sabat, hindi ito'y kagagalit ng Diyos, ikatutuwa pa niya. Dito po sila medyo parang di nagkaunawaan. Pero dahil ganito nga, kahit araw ng kapahingahan, hindi ito para gawing excuse ang araw na ito para gumawa ng baluktot. No? Na dahil araw ng pamamahinga, pwede ka na ngayon magnakaw, o gumawa ng kalokohan. No? Hindi. No? Hindi, it is not a time to rest in doing good things. No? Kaya kung mayroong magagawang mabuti at panatili ng kabutihan, yun ang dapat mangyari. No? Yun ang dapat gawin. No? Kaya alam niyo po, yung Christmas, hindi ba yung isang greetings ng Christmas, pinauso ng mga Amerikano? Ano yun? Pinauso ng mga Amerikano, greetings pag Christmas. Happy Holidays. Alam niyo, meron akong isang kapatid na pare, kontra siya doon sa Happy Holidays. Happy Holidays. When the merry is speaking. Happy Holidays. Bakit? Kasi sabi niya, yung isang banal na araw, ginawa na lang holiday, ibig sabihin bakasyon. Isang masayang bakasyon. Kasi holiday ngayon means bakasyon. Pero hindi lang bakasyon yun. Sabi niya, yun ay isang araw na banal. Kasi araw na isinilang at pinanganak ang Panginoon. At yun nga pong nangyayari. Pag yung mga tinuturing na mga banal na araw, ginagawa na lang secular time to have vacation, to go on vacation. Nakakalimutan ang paggalang, pagrespeto sa araw nito bilang banal. No? Actually, para sa ating mga Katoliko, pag Biyernes Santo, it's a holiday. Pero sa marami, holiday. Kaya nagbi-beach. Kaya kung saan nagpupunta, kasi para sa kanila, bakasyon. At siguro, ito yung wag nating kalimutan sa kulturang Hudyo kung saan tayo galing. Ito rin ang pinupunta ng Panginoon. Napanatiliin pa rin ang holiday. Yung huwag kalimutang sa araw na ito, dapat sa paring mang gagawin natin nakapagbigay ng tuwa at galak sa Panginoon. No? Hindi lang makamundong mga bagay o pagpapasarap sa sarili ang gagawin. Yung gagawin natin, naway ito'y to give glory to God. Para purihin pa rin siya, paligayahin pa rin siya. Kaya, next time na mayroon tayong holiday, huwag niyong kalilimutan. Ibig sabihin lang yan, hindi bakasyon lang, kundi it should give glory to our Creator. Kung mayroong magiging masaya, hindi lang tayo dahil walang pasok, kundi it's time para paligayahin, pasalamatan, at purihin ang Diyos. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pwede mga kahilingan, tayong lahat na ultimo ang Panginoong Diyos ay gusto rin yan tayo magkaroon ng tunay na kapahingahan, pero kapahingahan na pagbigay sa Kanya ng kaligayahan at pagpupuri. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, dinan mong lunas,
ing kabilyan mi. Kinuni na lunas ing kabilyan mi. Para ka ring itagulaling, king karelang sarili king Diyos. Manatili na sanang tapat, king karelang sumpa. Manalangin taking Ginoo. Kinuni na lunas ing kabilyan mi. Para ka ring sablang bansa, king pangapawin ni kagutgutan. Asaywan desaing Diyos, king ganap akalayan. Manalangin taking Ginoo. Kinuni na lunas ing kabilyan mi. Para ka ring masulong na edad, karing atsuking kasakitan, ding bihag, at ding sablang magduso, king pamagdilidili o sakit, mirinan lasan ng kasngawan, kapamilatanin lugod, at pamikakapatad, manalangin taking Ginoo. Kinuni na lunas ing kabilyan mi. Para kaya katamo ang makatipon keti, abalo talasan ang gamitan, mitmong kayapan, ding material abage, apik kalug ning Diyos kaya katamo, bara katang atayit, karing bagay espiritual, manalangin taking Ginoo. Kinuni na lunas ing kabilyan mi. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoo, king kaya kang pakalulu, pakiramdaman mo yung aklis, ning kaya kang balayan. Nasa mong adwan ming kaya kaming pamangailangan. Ginoo, mamalagwa ka sa at pakibatan mo kami. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Manalayan kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daw, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupayan. Tanggapan sa aning gano'y lingdaw ang karinggamat mo. Kikapuri at kaligaya ng kayang lagyo. Kikakatamay ka sa plalat yung mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, sa ginumi, mananasan ang detingay na yampang ni, pasalungan ding lugod mi keka at yatad da kami king bialanganga. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatilya kay kayo, At kaya ang pinuri, yat nayo rin puso yun. makayat na ng anggel, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. ikarapatan
matulit. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit nuwang karino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. King lugut kaya kaing delangan ing tao. Ante niya mga ituri diyang may parusan, king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro, ning banwa, mit mong kapagmulan ng sasambarapan mo. Ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mipnong tula, indalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banaliyay Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuyay banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalat yay daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayuya, may daon pusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinabi, te pasalamat siya kaya ka. Pirasene, binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananya, itiin ka na akong katawan, ami daon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ting kana akong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayat, para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayan. Gaganakan mo ipa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapay, ing biyaning kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mo ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap kaya kinlugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninaing subing niya, lalo na Papa Benedicto, kalabing anam, at Jefferson. Ading alapang mayang mo nabi, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakadulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyananganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, puriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Tamit mong kapanilingan lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igpami ayat sumanwa, isang banyin lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, ipamintuan ng lumo, kaya sulip ang tibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, irisala mi kaya ka. Anting pamamatawad ni karing kasala kaya kami, mangayam mo kaya paisawod iti
tukso. Ngunit ikabos mo kami kisablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawon mi, ban king kasopan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king nalanangga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang pinurin. Ito po may kakapatabi po po kayong tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayang po. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan niya, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan niya, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan niya, ibigay mo kaya kami kapayapaan. Ing malugod at maganakatang Ginoom, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan niya to, noon tang makakilala at makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, Ay matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasngay nga mano mo, kumayat na.
at ligaya ring Israel, Maria. Ikarangal ning banal na balen, at ligaya ring Israel, Maria. Manalangin tamo. Oy paming malugod, itingay karisyang pagmasusyan mi, king kapigaganakan, king Ginong Yesus, sa upa na kesa ng sumulong, king lugod, iti adon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At kaya kauntin mo rin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa maipain tuto. Ingi pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan, umeta nang yan iluguran ng Diyos, at yung kapara tamong tao. Salamat, Diyos. Dapat po salamat, mahay po oras magandang araw, pare po ang maraming salamat. Tingnan